Yaraṇato payitto, paṇidhānato paṭṭhāya, tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samādhiṃsapāramiyo, pañcamahāparicchāge, lokattha-cariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhattha-cariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ, abhinikkhamanaṃ maraṇacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ, nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu, tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya, kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti, yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pavisito siyā, catubbhi vārehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo dhiyāticcāni avoca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye dhiyāticcāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi natthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni appabhāgato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paṭicchādāya, appamādā tiṭṭhaparassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ brahmaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံ ဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီ ပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ ဟုတ်မှန်သော ဤရတဏ သုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ ပဏိနော မြတ်လ သောင်းသောင်း သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်စာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန် ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddokkhā ca မစိုးမရိမ် တကိုယ်ချိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဟောတု ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပွတ်လွှတ်အပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ် အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာ၍ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။